Kuva rero ayo matora bayashikirije, turabona ku mbuga ngurukanabumenyi bamwe bandika babaza ati: "Mbega Burundi bwa bugiye gusubira mu ntware y'umugambwe umwe?" Ngo tukaba dusezeye ngo intware ya demokarasi ishingiye ku miryango, ku migambwe myinshi. Nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, abo bantu bafise ivyiyumviro nk'ivyo, ni igiki muri leta y'u Burundi mubaha c'icizere cotuma bagumana iruhande yabo, babona ko imbere yabo hari leta mvyeyi? Naciye nibaza ikibazo nti: mbega kuba mu migambwe myinshi bibonekera mu rwego rw'inama nshingamateka hamwe n'inama z'amakomine? Ico naco ni ikibazo nibajije nanje. Mbega abo babaza ico kibazo ko dusubiye mu mugambi umwe, n'abenegihugu aribo batoye uwo mugambwe, canke n'abasanzwe barongoye iyo migambwe? Ivyo nanje n'ibibazo nibajije. Ivyo bibazo maze kuvyibaza, narondeye inyishu, kandi inyishu nayitoye ariyo ngire ntanye. Nasanze ivyo bibazo abariko baravyibaza n'abasanzwe barongoye imigambwe. Nagire rero urongoye umugambwe, hanyuma abanywanyi bawe ntibatore imigabo n'imigambi yawe, ni ukuvuga yuko iyo migabo n'imigambi yawe iba yarataye igihe. Nagira mpamagarire rero bene wacu basanzwe barongoye imigambwe kugira imigambwe yabo bayishire ku rutonde rw'ibihe tugezemwo, ntibibaze yuko Umurundi ari umwe wa hirya y'ejo wabwira ibyo umubwiye akavyumva uko nyene. Bamenye ko Abarundi nabo nyene ubu baciye ubwenge, batora ico babona gifise ico kizobungura. Mbega iyo migambwe itatowe yari yasize imbere mu matora imigabo n'imigambi imeze gute? Mbega Abarundi imigambi batoye yari imeze gute? Abarundi, maze kubona amatora aheze, naciye mbona ko Abarundi batahuye ibikenewe muri iki gihugu cacu. Mbonye uko bahunze amajwi umugambwe uri ku butegetsi, nkaraba n'icivugo umugambwe uri ku butegetsi wari wasize imbere, naciye mbona ko Abarundi babona iyo bavuye, babona aho tugeze, kandi bariko baraba iyo turiko turaja. Umugambwe uri ku butegetsi wari wasize imbere gutora amahoro n'umutekano n'iterambere. Mbega abo batatowe nabo bari basize imbere iki? Cengetose. Nimba Abarundi barabonye ko bategerezwa bose gutora ata n'umwe avuyemwo mu butandukane bwabo, bagatora amahoro n'umutekano n'iterambere, ivyo nivyo Abarundi uno munsi bakeneye. Mpamagarire rero abafise imigambwe itakiri ku gihe nabo bahindure ama projets de société yabo, bashira imbere amahoro n'umutekano n'iterambere, bareke kuvuga politike gusa atakindi kintu na kimwe ariko barakora. Kuvuga rero ko dusubiye mu mugambwe umwe, habe namba, habe namba, ntidusubiye mu mugambwe umwe, kuko umugambwe umwe ntugaragarira mu nama nshingamateka n'inama z'amakomine. Imigambwe myinshi irekurwa n'ibwirizwa nshingiro ryacu ry'u Burundi n'abandi mategeko yose ayikomokako. Ni ukuvuga yuko imigambwe, kubaho kw'imigambwe myinshi, si izo nzego zibiri zivuga ngo turi mu migambwe myinshi. Inzego, imigambwe myinshi tuyibamwo kubera ko amategeko y'igihugu arekura yuko imigambwe myinshi ibaho mu gihugu cacu. Ayo mategeko rero turayafise. Tuyafise rero, ntabwo tugiye mu mugambwe umwe. Nimba amatora y'2025 abenegihugu batoye umugambwe umwe, barashobora gutora imigambwe ine canke itanu mu 2030. Mu gihe abo bene wacu barongoye imigambwe bogira kuri izi impanuro nabahaye, nabo bagatondesha imigambwe yabo baravye ibihe tugezemwo. Nagire mpumuriza Abarundi rero, ntihagire uwubahuma amaso ngo batoye nabi, ngo kubera ko batoye umugambwe umwe. Batoye ico bari batahuye, babona gifise icyo kizobamarira ejo na hirya y'ejo. Abo bandi nabo babasamaza, abo babasamaza babima amatwi, n'ahubwo babandanye babungabunga y'amahoro n'umutekano, kandi bagenda ku kivi kugira iki gihugu cacu c'u Burundi naco kive mu bihugu bavuga ko bikenye, nahubwo naco gitangire gufasha ibindi bihugu, kubera yuko vyose birashoboka dusohoye inguvu zacu, tugahingura agataka Imana yaduhaye, na cane cane ko yaduhaye agataka kamera vyose, ata kintu na kimwe kibuzemwo. Murakoze.